Айыпчым тазалыхтар, ӧскір кӧзідер. Ана хол, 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 хол ағырдың ниме нимес. Мох апсахха, ӱр нимес, ӱрдең сағар. Хабарны сензілеп кӧрініп чӧреді. Че, алыптар! Кем кӧзіт пирер піске, кӧзіт пирер. Андағ чииттернің пірдее чоғыл. Хархлығ арғыс, пісті халтырбас айа. Пір кізі пір кізі чохта, пірге толғачылар. Кӱске хысха поладыр, тиді. Эй, чанар, парғас полар. Чыхтырсана, кӱчігес. Азығастарых пезіптер полбас па? Мин тай салам, син че нимені саларзың, э? Я. Э? Позым. Мин чиит сазым чарым чыл тик полым пирербін. Прайзын истер ме, э? Прайзын истер ме? Полды ма, э? Эй, чанар, тохтазың. Парды. Чанар, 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 чанар. Кӧрерзің, ама кӱчігес сині сарлиғым. Орта парған кӧрерзің. Я. Кире, кирчі, ханаттары сындырарбын. Че, кӱчігес, мин сағынчам. Че, пастырмар, пастырмар. Че, орта. Хайди ойнадырлар? Ой, хайди ойнадырлар? Пір листа, я? Я! Пір листа. Ӧҷең 500 хулас алнында турча. Я. Чылғы саларны чодыр. Айрылып тур. Пілдістің бе? Кӧргем мин чылғызын. Уғаа кірейік. Кӧргем мин, кӧргем. Адахтарның да ойланча. Анда хатап тығарып, сиит полар. А син, пістің ӧҷеңнің ойлатханын кӧргезің ме? Кӧргезің, хайди чоохтапча, э? Хайди тідің, пістің ӧҷең хаҷаннаң тығар ол тірерге пол парған. Ӧҷең 9 чылда. Нимес чох! Ӧҷең пісті, аның ағазы пу чирде чуртап. Че ағазы позында алча. Ӧҷең дее пісті. Ӧҷең позына сурарбызар, кем Пісті сірерні, ӧҷең пісті. Сірерні нимес, оңар алза. Пісті. О, о, хыстар килерлер. А мин хыстарнаң ынарпын. Олар мағаа кӧлірлер, мин оларға кӧлірбін. Я, хыстар, кӧлірлер парар нимеске. Мағаа. Хайдағ? Піс синің хорғыҷаңнаң хорыхчабыс. Ниме мағаа хорғы? Мин позым хорғыбын. Кӧкче, тохта. Сағаа учуғаны ӧрінҷең полар. Исен? Исен. О, пастырзың. Сіліг, ізі. Хынза, сағаа сӧске чапсып ортырлар олар, а? Хынза, син дее пірее ӱреҷең харахтастап чабылартың, а? Ниме чох, ниме чох. Позы читсе, анзы чох полар чох. Пірік аҷас пала ӧӧнінде ӧӧнгі кичен столға салчаң кӧрінді, кӧрді ме, чох? Че, мағаа анда иртені сағынар. Чох, пір дее иртен нимес. Постаңар азына даа сағынарға кирек. Ағаа хоза поларға даа полызарға кирек. Сағаа подигаар уяр, хызыхчазың. Мин тоғынчам, полысчам. Анзы асхынҷах, арин асхынҷах. Син ағаа чахсы холыңнаң полыс пирген ползаң, хайдағ поларҷых? Минің ибімнегі иргіннең ат кибес, анда ибленіп ӧскен ползаң, а? Тоғынып сағын чахсы. Піс ікі пасха кізібіс. Чурт чолыбыс таа пасха. Син пайзың, мин чох. Мин дее син пай чох поларзың. Часкалығ. Сині иркеледер нимем читер. Астың чахсызын алтын-кӱмӱс айлатпинча, киттің чахсызын парча торында кидіріп, кӱн чібіс чурлап чӧрерчізің, а? Парча. Иди азыранарға мині кӧдірбе. Андағ килкізің, ниңнем дее килкізің. Парча! Йо, парча! Хайда чыхпадың? Нелеске! Ая! Алаға чӧрерзің! Ӧребектің чалыхчазын аларға парзың! Ая! Сай! Сай, тулпарды! Сай! Сай, ниме? Минің пурун пірге чоғыл, хазынчам пролых нимеспін. Айран ызарға парғанымда, Хондыр Хара атты сағарға мин парыбыстым. Анаң апсана чидіп килгем. Сур мин мин парыбысхам. Ноға кӧрбеҷең чыла? Хайди ол парған? Алғанын сирізін парған. Хара аттың ӱчӱн ӧліп салып айтты. Сірер кізі алайда полды. Пір чылда кит тоғынып кирек полбаҷаң айдапчы. Кӧрдің ме? Я, пӱӱр осхас. Ниме чоохтазың? Аңнапча. Е, сынап па? Че, парыбыс. Парча, торға сулғанарзың, мағаа даа пірее ӧңгі пирерзің, нӧс пирбессің. Чипе. Сӱреліг ниме чоохтады. Я? Хыҷыларды харазың. Че мин хайди полза. Сиитсідегі киді кизіп чӧртирбін. Я, син дее ӧңгі парча чох алчазың. А мин іле кӧр турғандағбын. Аңның хадағында турып алып. Муа, муа. Ай, искем, искем. А син минің отханада чамны кӧрдің ме? Ӧрге ох алтыр. Ізі, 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 ам ол. Син не? Чӱгӱр, аны чай сағынча, чӱгӱр аны. Эй, пасха син, Майдар. Пасха чирге парба, парбассың, я, пастың. Че, тӱрме парар! Да, брат, парар. Суға кіріңіз. Че. Килче, килче. Изен. Нан парирзың ма? Я. Син нанып ал. Кізі чоғыл. Айран ізіп ал. Пар. Ибде кізі чоғыл. Улуғлар ӱйінде алыпчалар. Я! Анда халғаннар! Анда халғаннар! Сағаа чоохтир чооғым пар. Ниме? Кичеегі чарыс кӱн минің чӱреемні сайбап салды. Хайди? Кичеегі нандырған ырың минің хулаамда ам изі. Алтын чатханның кӱмӱс хыллары осхас. Сынлап ча. Хорчок, чуртымда мин кӧп хати чатхан албаларнаң хабызып чӱрексібем. Че кичеегі нандырған ырым минің чарых чылтызах осхас, чӱреемнің амырын чідіре сабылдырыбыс. Анаң мағаа че, ниме чоохтапчазың аны? Синсің, синсің, Хорчок, ол чарых чылтызах. Чарых чылтызах, кӱліп солғанах. Чарых Пар, кӧрес, полды. Ниме? Читірзең? Эй! Сағаа хабысты абырғазың кирче ол, тоқта. Ниме мағаа аба? Мин хайығырны даа изе тартчам. А! Эй! А, мин хайа нимеспін, ну. Пар анда. Айран. А? Сен, сен. Чох. Чох, алағас. Пістің парасхан авторны хайди даа тіскіндірбинчелер пу абахайны. Айран даа, абахайым. Ма. Хайыл парар. Хайдағдыр пӱӱн ізіг. Чанар! Ниме? Соғызар парам даа. Эй, хайди? Суғда кір! Эй, кӧрдің ме? Эй, че, че, кӧрдің? Отыр, абай! Пілдің ме? Холан хатох, чар толдыра ӧткенче, кірерге чахыр, хазылча хонча хазыл суғар. Паза полбинчам. Ниме? А мин хынчам пар, тың хынчам пар. Че полар хынминчалар. Кӧрдім кирі хозымны. Син ниме, мағаа кӱлерге бе? Чох. Кем мині, что ли? А, син, син. Мин. Я. Андағда хайди дегенде тоғынмаҷаңмын. Тартып лаҷа, тартып лаҷа. мині тикке чыхча. Сині соғар нимес. Че кибі чох, піс аны кӧрербіс. Аян, аян. Аян, тохта, піс мында тохта. Мин сині яхыладарбын. Аян, Петр, Вика. Аян, аян, аян. Ізер, ізер. Че, че, пірее ханза таңғы тартып ал. Чылғылар сары пар кӧрербіс. Чылғылар, пірее чоғыл. Анда ла, Ала Барыстың ӱстӱк чӱрек кізі, алтын на чирек, хара хойнаң на чылғыласча. Иректің таңмазы кемнің? Ағбанның пазар пу кӱӱстің істінде улуғ полды. Полар, полар. Ирлер чоохтаҷаң, пістің ағаларыбыстың тӧл таңмалары тың сағдығ полған нимес пе? Нимес, испе. О, тапсабас сині сурылған. Алтын тіс. Ізі, ізі, ізі. Но, ну да, я вас. Аҷам, мин пір чӱрбеҷекті ипчіленіпсем, ӧмірім толдых пирер. Алтын тӧртігі кізі чылғы сыйлап пирер. Салыңар кӧр. О, ол кӱн улуғ ӱлӱкӱн полар минің. Хаҷан ол сағып кӧрчем, аны тӧл пастирға, я? Я, хыс маңат. Тың маңат. Ӱрден кӧрчем аны. Хыс нимес ол, тіріксілік чахай. Кемнің палазыдыр ады кемдір? Порчо. Порчо? Че, Тапчаның хызы ба? Хайдағ сіліг полдыр ол, арий китсін. Міне, чух кисче. А, тапсабас син кинең бе, э? Арий же, ол пар, полаҷаң аҷының ішіне салған. Кем? Арий чазых, киче чарыста оларға пір чіт чарағы тузындырыбысхан, анзы харағында тутпин ізібіскен. Удур-тӧдір хайди кӧріскеннер, уяттар даа чоғыл, арий челле. Сен хайдағ ӱче? Киче айлатхан пес істемек о. А, ол ба? Ізі ӧткін олас. Пічік чінде. Чонны пытхапча. Ізі, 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 я. Суғлухтар сарығы кирек. Ізі, ізі, ізі. Чох, сағаа чох нимес, анҷа кірче. Кем чоохтапча мағаа, хатхылаға чох тіп? Ізі, ізі, ізі. Аналарға хынғанымны салзох, чилекектерін чуғарадып, ирҷектерін устайтып тутпиннаң чире. Аңнап, аңнап, худа пастапча. Хархылох сандыр, че ниме кирек кибірлестір? Хархылох худалапча, хархылох киректі супча, кемнің? Чох-чох хызының ба? Піс синнең турбасха кирек. Но аны хынза, піс аны. Эй, алдым. Аңаа чар сині, худох хастырып. Ізі, ізі. Ибірде сепінем тикпес тасти пирерге паза ниме чох. Чонны илектірерге чарабас. Орта чох. Чон чоннаң. Ізі. Че піс алынча. Піс, піс нооза. Мин дее чазазып парарбыс. Ізі, хайға. Эй, Кабыл! О! Киркідегі дос талхида. Чап, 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 чап. Мин сағаа кирек чоғыл. Ізі. Азы пірер кітап сұрай чох. Анҷа кемні ал мині кӧрніме. Че. Чир, чир, тут. Че, сен. Андағ даа, андағ харағызын. Улуғ ниме чорығ итче. Ин чорыхтаң пар-пар чох нимессің, е? Ой, ой, кирек чох, кирек чох. Сӱргілер, Катининың хохының ікі хабырғазын сындырғаннар. Пазазында міне, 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 сындыр, пазын чар салғаннар. Пазыңнаң пір саста тӱс парбас. Хабырғалары даа пӱтӱн поларлар, аны мин чоохтапчам, хатхо. Фу, сынымны! Чорға туратынның туйлахтары аны мура парбастар за. Алтын тӱстіг аттар чорға полыбыспас па, ол арғыло, э? Аны чанчым чанар итер. Фу, кино. Чанар ма? Полды. Ӧзі дее киртікчезі, кӧкезі, кӱр. Ол сині киҷе чиңгеннең ары киртікче. Арғыло. Ча, одыр, одыр, одыр. Мин хормачыланым ба. Одыр, паза пірер. Че. Мин ағаа киртінчем. Таң тоғызы пир. Анаң харағызын. Эй, кӧмес сизінерім ол. Саңаласханы истіп, хатығ астығ алтын тӱктіг аттар мына кінәрін холында тутханын сисчем. Кырзан іртіп алим. Сырыны хығырчам. Кырзан, амох тынчылар. Эй, Капыл, Капыл! Пеер пас. Пас, пас, пас. Хайди, хатығ даа чоохталча? Ниме чох? Хазыр нимес пе? Чох. Ізі, ізі, ізі. Я, я, я. Мындағ чалҷаң хаҷанох чит полбин парир нимес, я. Син чоохтазың, уян, уян чоохталча, я. Я. Сыдирға ла килісче. Ана полыс пирзінче сағаа. Ниме сӧлеп пирді? Хатығ пирзе сағаа пір алтын тӱктіг тай сыйлаан. Хайда турча ол, я? Чоохта пирді. Хорыхпа, пірдеезі чоохтабаспын. Кӧрдік, кӧрдік. Мына аларзың, че. Че. Че, сӧле, че. Кемзі, пілбинчем. Сӧле, піле. Минің сағызым хостың кічігінде, хартымда, тілінің кізі, ізігінде сасхах полған, ілезік полған артынча. Андағ одыр хатығ полминча. Сӱмелегзің син, че мин дее сондағ нимес ӧкпін. Чазых, чазых ма, че мин пілербін, пілербін. Че параң кӧрерге сатпасхан чылғыларны. Че параң, параң. Кӧс мағаа. Аның айлығын кӧрзем, я. Ол парчонын. Кӱндӱр мин кӧрчем, хайдағ кӧрімде полғаннар. Ну, хайдағ? Че? Хайдағ, хайдағ? Хайдағ, чох. Мындағ кӧрімде полғаннар. О! Абахай. Сек, сек, сек. Алғабҷам, худайахтарым. Иртеннер, иртеннер. Алғый полыңар, иртеннер. Я. Худайларым, ниме хаҷан даа хазых полды. Худайларым, андағ ла сірер ползын. Нанарға кирек, я. Тапча! Мин синең! Парчы, мині кірем килче, хайнаттых. Тата. Син хайда полдың, а? Мин ме? Я. Тата. Артырмастарды. Анда ачылар кӧп. Хох, хархло. Оп, алыпчалар.